Pano ndi Panyaso Voice Box ndipo cholinga chathu nchakuti tipereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti zilankhulapo pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Komabe nthawi zina nkhani zochokera m'mayiko akunja zimatipeza pano, monga nkhani imene ikuchitika ku Iran, kumeneko dziko la Iran lili pa nkhondo ndi mayiko a Israel komanso United States of America. Ndiye lero mkulu wina afuna kupereka maganizo ake pa nkhani imeneyi, ndipo akunena kuti kwatuluka nkhani ku Iran kunena kuti mmodzi mwa akuluakulu a boma mu dziko limene la Iran wanenetsa kunena kuti dziko la Iran lilibe chikhulupiriro ndi dziko la America. Ndiye limodzi pa Panyaso Voice Box timve kuti akuluwa kodi nkhani imeneyi ayimasulira bwanji, ndipo akamaliza timati msango choka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Dr. Bakiri Mulusi tikupitirisa ngani amayenda mwa chinsisi, amayenda ukamuyang'ana olo munthu osoka sapato kopanda manda. Dr. Bakiri Mulusi amayenda kunyamuka pano kupita munsika ukagula ndiwo kopanda asilikali, kongoyenda ndi bodyguard wake ndi driver kupita kunsika ukashopa kufuna kuti asaononge ndalama za Malawi, ndalama azizipita kwa anthu anyamata azipanga mabizinesi ndi zinthu zimene amanena pangolini. Dr. Tupele Mulusi kuti ineyo ndikuziwa makona wonse ndi wonse. Kodi a Malawi a Yusufu ayangule kwa mtundu wanji kuti inu mumve chifukwa zimene akupanga anthu a DPP ndankulukuta chinangwa zimene zija kupangira iwo aja chifukwa chakuti nziko muja analowerera mafoti aja akuba. Kodi zimene zimakulupirira ena anu a Malawi zinthu zosombola zimene zija kodi ndiliti iliyo limene mungandiwuza a Malawi kuti munthu president akavoteredwa kodi chimene chimasatira pamenepo ndi chani? Amayenda maboma ndi maboma kwayamika anthu amene avotera. Ankulukuta chinangwa zimenezo anapanga anangodusa atu pamangochi paja apo akudusa kupita ku Page House akuti akufuna kulongosola kuti ku State House nduka mu Palace kongo alonjera anthu pamene paja ozikomo kwambiri. Anthu amene akufuna kupanga mademu pano kupanda akusekera zimenezo aziwa kuti ine ndi maluma munthu wopanda mano aluma bwanji ku ufiti ndiye zimene tikuakana machesozi zimene zitausiru zimene zizizi pano pato azamati yangulize pambali. Ife tinapuma ndesi timafunanso kuti tizingomva china chilichonse, koma panopa achisirwa mtanyiwa sangabwere kuyankhula zimenezi. Ankulukuta chinangwa amene akuonongera misongomo akalindo ali awiniko sangabwere zimenezi kuyankhula. Mwaona anamiwa sangabwere zimenezi kuyankhula. Ichi chisiru chimene chimati cha Bakiri Mulusi TV singabwere pano kuyankhula kuti ankulukuta chinangwa akuononga ndalama bwanji. Sangabwere anthu amene wawa kuyankhula zinthu za usiru ngati zimenezi. Alaito ndikalonga sangabwere pano. Asalo sangabwere ena awati mangu achulira atu kuti nanga si akufuna kuti azichuka pa social media pano. Azikala ngati kuti ndi ochuka koma zisiru zisere kuwetesa chabe. Koma tikuzichula chifukwa chakuti uchisiru umene sitikufuna kuti atipase so ife. Atipasire so ife. Uchisiru umene utaukana. Nde a Malawi azibale anga nzanga mumve zimene akuyankhula Mr. Yusufu pano a Yusufu mmene akuyankhulira. Muzizikusula DPP inayankhula pano bungwe limene la M23 linayankhula kuti panopa malodi buloko chani apolisi emuze omwe kuti mwakuti koma apolisi ajatu akunyamuka kupita kumawa kayima musewu. President anyamuka 2 koloko apolisi akulawira 7 koloko mpaka na 2 koloko. Malawi azindama zingati zimene zikuonongeka pamene popo zinthu zimenezo kumachitika zinthu kumene kuli ngondo anthu mapresident sapanga uchisiru ngati umene umachitika ku Malawi. Chilandiridwe boma la UDF kulanda anthu amene ma M23 iwa kabungwe ka DPP ka uchisiru wake kupitirira omwe uja umene amapanga akamusi uja. Ndiye azibale anga Malawi sinazi nkumamvesesa makutu mosati zisingoyankhula chimodzi. Inu anyamata amene muli kuno ndi kuoyenda mayiko ena ndi osiyana kumauza makolo ndi azibale kumusiku
kuti tisabwerere zakale iyayi. Panopa masiku ano zinthu zikuyenda 1 2 3 1 2 3 anthu aja azichapika kumene kuja chifukwa mukauza imene imakhalanso sukulu yapadera. Tiye tigwire ntchito ngati zimenezozo asibale anga. Ayusufu akutero ndiye ino taganizani akumperekeza munthuyo wawola kale, munthu wampanga kale imbamu imanyenyeka pena pake. Munthu yamba Jackson atenga chigulu cha anthu akumperekeza kujeni, akamperekeza kumene kuja kulusidwaso mabiliyoni, ukuso iwo anyamula mabiliyoni, kubweranso ku South Africa kuno utaka mpanga imbamuso kachiwiri, chikakale chiroboti kumene kuja kuti battery yapanga flat. Ndi akufuna akaichajenso. Abwerenso tsiku la Malawi lija azikamwa kachaso sazikagonanso ku palace. Zoona zimene za Malawi. Ndiye zimene ndimakuwuzani izi zizonunga. Maulendo pamene anyamuka pa ononga ndalama zambirimbiri. Kuno kumene akubwerera kuno kuli anthu ambirimbiri ena wochingira uku ndi ukutandizana kuti nanga asagwe. Chifukwa pamene pafika ndala amene wawa palitu ogwira ntchito day and night. Day and night. Mwaona? Timakuwuzani kuti muzakakamiza chindala chimene chachipanga imbamu. Koma mumamuziwa Namuruda utalowa usuzu mmakutu. Usuzu tu umalira mmakutu Namuruda sana ali kupesa mtendere zimene zikuonekera atu ankulukuta chinango. Ndiye munthu kuti iwo Namuruda apese utendere amagogoda mutu ko uzuzu uja ndiye umayima amenepa. Ndekena akabodyguard anatopa. Kuti ananezo zindi kugona ndalawa ndikagogoda mutu. Ndiye pamene akugona sopano ine ndisagone. Ndiye anangomenya kwambiri kupwanya mutu uja Namuruda anamwalira pomwepo. Ndiye zimene akukakamizidwa ankulukuta chinangwawo kufuna munthu usogoleri koma munthu wokhulakula kuti iwowo angalamulire Malawi 21 million kukala mu account number 1 office number 1 zoona zimenezi munthu wakuti waola kumango ozinda mapampers daily. Zoona kuno avala mapampers ali ku South Africa kuno akuononga mabiliyoni. Kaziko kamalako ndikovutika. Asilikali pamene akunyamuka president amene ajankumanamiza kuti ma private trip ndiponso kachizungu kamene katu azichose kamene kaka asamatipusise anthu uchisiru umene kuno ala apeleka mabiliyoni sajale imene angapange kuno imbamuyo mabiliyoni apita uku Kumalawi achosa anthu alandira Malawi azi mabiliyoni pobweranso kumene kuja anthuso kukatsilandira chitoyi chimene chiroboti chimenechi achiyikaso mabattery ena kumene kujaso kukalusidwenso mabiliyoni. Ziko lingatukuke? Fuso langa limene likupita kwa Malawi ziko lingatukuke? Tsopano uchisiru umene wa Malawi ofunika tizukuzule. Ayusufu anyazidwa ndingani ngati imene iyi. Ndiye paja ine sindimaopa china chilichonse ndimamuwuza munthu zakuti za ine ndi za ine. Za ife amuvu achilungamo sitimabwerera mbuyo olo mutumiza afiti. Wono mwauze kuti ena amapembera mwakuti ifenso kuno kuli mikanga ya ufitiyo ya zina zilizonse kaya mukufuna ya mipeni kaya mukufuna ya mvuti kaya mukufuna ya mazibagera kaya mukufuna za mangwala ife zonse kumuvi kwa chilungamo na fenso tili ndi anthu amene amaziwa zinthu ngati zinthu zimene zonse. Ndiye musamale ino ADPP mukamabwera pano pofunika panopa kuti musiyankhula izi zimene akuchita ankulukuta chinangwa zinthu za usiru ngati zimenezi. Ndiye Amalawi pano ndikupembana kuti Ayusufu abwera pano posokosedwa ndi kumuvi wa chilungamo kongolowa mu office muno nkupesa manyaka ngati amenewo. Amalawi imene mukuiona tizabwerere mbuyo. Tiyeni apa atiyankhule tizuzule zimene zizi ndiponso atiwuse kuti kodi ndalama zingati zimene zaonongeka dziko lathu la Malawi. Iwo kukapanga kuno sajale ya imbamu ndi Malawi amene alandira polisi army masedi ndi mabodyguard awo. Ndi sajale kuno yakuchipatali pila ndalama zingati. Ndi kumalayiko pochoka akabwera kumene kodi mabiliyoni angati amene aonongeka. Ndiye tiwerengeze mabiliyoni amenewo ndi anthu amene akusowa mangwala mzipatala. Ndi anthu amene akungomwalira mamizimu ndi njala. Ndi zinthu zimene zikusokonekera. Kodi ndalama zimene zozo anthu osizingatandise? Kodi bwanji iwo wakulepera kwatokoza anthu ngati anawina zisangozi kupita madera wonse maboma onse 24 ka 25 kukayamika anthu bwanji sakupanga zimenezo. Ndiye kubako kumene koko
uchisiru umene ute